Good morning omwancho murigiria ogetembe TV aseri tukiriga aria Jumatatu yichi tariki 21 mutinyo iga ogatano ona kabere na gukwanirie andonsi ase ore mambia bono ase weterio geriga kuru okonyora chibichechi gakuru naki ogochaka ewiki yao naki orengereti kubanga ewiki iga erinde nyara koba eyama gosinyara gukoretera amachibu are amaronge gose ari oganeti igo mwancho murigiria andonsi asoro nyogwachakire kebago onye mbono kare kwegorora kurubure boke kiagera no bwana ntago gutuma ase wiki yiga erindo ikirani ari onsi kwabwate omwaka oro no kendrete kuminyoka akigima na kirotore ase kingese ya kabire iki omwaka yiga o 2025 karibu sana ime ya Getembe TV ase merobere ya Getembe ase ritukeriga na boigo ewiki yiga ayonsi ase merobere yiga bwetwani na mange tukwariganirite ritukeriga ria lero ne kirongo kubore onyare gutwara burigirire obuya naboigo chingaki chinyororo tibaiti osininche bwekana na kauboire rituko ria Jumatatu wakanyorenga ekere wika ijuma omogoko norogo chio cha mesi marago baiga ijuma naboigo weekend lakini kiyo tuika Sunday marago wachaka kugusikonga mambi Jumatatu timetiga osininche bweka lakini asa matukawango igakarakananga changoranga matukonsi na yengencho nande na mayatindo twara ukwego sakolinga mambi Jumatatu gose titikeriga ng'aki wiki yego chakwara turikonyora kinganyerete wiki era timetinga nechimba twarenge kwewa n'abarimu mono kire twarenga ase school lakini the moment buna na quality secondary school ekatoka nga uchiabu na yako twara mochano nilitiko lia Jumatatu iko mwancho murigiria etoke nga etori mwanafunzi lakini bado kwangete litiko lia Jumatatu iko manya it's either egasi okora kiro kene ni gokobetereria osekiro kenda so korere miremo tari agia igo nerebuya omonto kwanyara guchingira motukonsekiro mete Jumatatu ango kurigerere na kimbire bimwe na tugochakira litiko lyankyo nara limbo na tugotabukia ase wiki ikonye kwangete litiko lya Jumatatu na ntori mwanafunzi echunguze lakini asa wanafunzi era barabu nabo omonto ku understand ko menyanga uchake wiki ko omonto kamanyitenga nguchara gwikaransira chisabo emeremo ende menge nabweko bako nguchiri abegetiro okigima lakini rende ase eritukeriga nande entubwate ekeria toguchingira gose onde bwensi anomono aborokia abari bonsi aiga ase ensi ya Kenya abaguchingira kiagera bono nige korokana na oyore omuriki obo gose kiombekeri igia Teachers Service Commission ngianyarete kuria kokoro ukuiwana n'abarimu abo banyarete gutwara ukuiwana ku mwaka 2025 wiko mwaka 2029 bona ekero abange gose ekero bonsi barachie komentwa engeri yabo ngano nye bamentira ake buri butatu iga ibere isano na moiga isano ibere nabo orachi koba eyengenje gori tukoria rero ria Jumatatu nili tukoria bene turachie kurigereria aborokia naki bagendete gukora emirimo yabo na boigo ukuigwana kwabo ne kiombe gia TAC igori tuko eriga nekero tuche kurigereria gose turachie gusanga na aborokia barense ye kiombe gia Kupet kuraiga se county ya Kisii erindo tinyare kuigwa birengereri ba ombirebi anamono kubwatikana negitambukiro kyo kyanyarete gwikiraniwa ewiki ya etikiagira sa mutukabango iga emigiro yabari muturayeigwa na boigo no kawaitunga kende onye ba comment igo nandikira iko mwaka 2029 etokinga ebirero byabo byabire bigotekerero kiagera abarimu nabengenje igo litkeriga kuraiga Getembe TV in a special way etokurichaka na abarimu kurende asensemo yekionga mwancho murigereria ensemo ye county ya Kisii eri kurigereria emebasokano anamono eyemerero nigobono litkuria igoro yanyarete gwikirana ase omochio obosongo nabo igokwenana amaegerio hochase abamenye bechinsemecho nabo igo abonjorera buna baranyare gukeania gose gutanga emebasokano buna eyemerero aiga nigagocha kubwatikana no mubasokano bo morero nyara kwenekiwa amatuka make aetire hoyo nyare tugotamba echiro ya marigiti nekero bono aba menyabo nabo igo nabateneneri abo banyare tugosanga ebirengere byabo ebyo byarenge ebyengencho buna mienda sam agotomanya sawa
ensemo ya kaunti ya Kisii ikurigereria emechando yemebasokano buna bono uri bumuriro gwaterana na Red Cross nabo igo ekiombe kia NTSA nigo bakora etaro asumu chibosongo iriho korwa amahorokereria yo gwetangana emebasokano buna iri yomuriro yajipara neyende etara yabo nigegocha engaki babwata umurobore obugosangiriria ebitoki iriyo gusira emirimo yabo iriyo kworokia obumwanya bantu abaminto batebire rere twale tare nene yabene ase Red Cross yabangete yo gusangiriria ebitoki bigocha konya kare gocha kogendera gochibosio mbabwate target yabo ye milioni 10 batete gusangiriria nturamanyire nga baikiri goika bono lakini nabo ntete goteba nga Red Cross yamo 9 Kisii county government. And the theme of this year is strength in diversity. So we are pulling resources together to be able to support in disaster preparedness, mitigation, and response as a county. Much of the resources we are collecting here, we're planning to be able to give capacity to our communities to be able to respond during disasters, during emergencies, during accidents, during times of need, and therefore we agree with the mandate of the Red Cross in this journey. Gukwana asenseme yo omo director otenerete semo yemebasokano igatebire batingiriye obokoreri bwabo lyokurwa obokonyi kero emebasokano yemerero yatokire n'abalimi umuriro barayiga bane bakore segenzo ye county ya Kisii igo twachi chama segenzo ko make sure nga emebasokano eko base chipara cheito se chinyomba cheito na ando nsino nyase biashara etokobwaterana segenzo ko konya abantu baito. Leo pia tumejumuika pamoja na Kenya Red Cross ambapo tunashirikiana na wao kwa ukaribu sana, haswa wakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na msaada iwapo kunatokea ajali, kwa sababu Waswahili wanasema ajali haina kinga. Na tunapongeza wote waliojumuika hapa ili tuweze kushirikiana na kukuja pamoja ili tuweze kusaidia wananchi kwa njia unaofaa. Aya ni gagocha ekero muriro osambe semo yabonchereria babosongo bwangoiga ekero bono batebire mbachikorigereria emechando bagotwara ekogera bairegeka gwikirana ase ensemo yo mubasokano standard yeroro ya worldwide yo correspond ya disaster in 45 minutes ngobwatire no bwange bwasabwe kara mwarangeriwe lakini mapema monekeraje byombo byana na byabire tayari go mugaba natakonyire byarose go byabeire within Kisii county na bata correspond within 5 minutes. Outside Kisii county na bata correspond within 15 to 45 minutes. That is the maximum. Challenges no marito gotwara na tora understaffed lakini ebingo shughulikerubira no mugabana na ne chipara chito ka sometimes chipara chikalije charose ku chipara chiri cha mumbu oikachigenda ngora chitwara muchando challenge yana nembwata ne yabantu baito bali bagochikokonywa ebagochibaichorera nali tubwenta ko kore sin umurari se baire bagita abantu bana basinyuko so gochime nabanda ito matebya abantu baito ngakare innocent ne yabeire baruri baga asengita abantu abo baito bande banyara ko bagokonya abantu bande. Reporter ya egetaseni kia getembe Mchensam Miyenda ukugania nkororo ase aborokyo wetanga nechisa uchimbe kokora omukia nabo igo konyara ugwetuma ekero bale ase chiskuru ayaiga nigo alinge gukwano no yore omo wakili Danstan Omari kurwa ase skuru ya bamura ya mo igesusu eyo gotoka ime ya Nyaribari Masaba county ya Kisii ase omoroberio okokorekana gose ase omoroberio bogosegeta borokiwa oyo okokorekana ase amatuka atatu ase kera omwaka nigo bono aborokiwa wetania chiri bubire banyarete konyora esegeto buna babwenete kwebeka ekero obale abakena boigo bale ase chiskuru omorikeito Daniel Ontiri norobotioro erio koene kebuna aborokiwa bagendere gukina ase bogima asegedini na samasomo umuruberio ogokorwa kiro mwaka ase tam ya kabere eskuru ye secondary ya bamura ya Moi Gesusu ye gotoke bonge ya Nyaribari Masaba miye county ya Kisii ekoragwa na James Momanyi goli tukuja lero yakora umuruburiga wa matuka tato ase bamwarigania omwakili Danstan Omari buno mogeni wesiko moyogo yega go chagete chuma goika igoro na rero ikeire litukoria okoyokora aiga se skuru yeito ya Moi Gesusu nigo ere okogani goito koranga abana baiga tuaborokereiri biya
Igekerenga kio moyego iyo no kworokereria bana ngaki bagochora chikosi chingiya chigo chikoba amatumaini asa matukare mutwe bamanya ngaki bagochichora. Eria kabere abana abaito asomurobiri oyo igo toko baorokereria mang'ana yo bonyasaye. Aseng'enche yuli tukorie kororie sabato ndwabwata abakwani bachita bagakwanira abana baiga egekogera kokina ase obonyasaye naki keragera abana abanyana ko bakogenderera nabo igo tokorangeria aba members be community and the various professionals bachichaga iga bakwanira abana abaiga na kobao gosemeringa na barabu na bakonyara kogendera buna abande bagendereire. In the education arena, we want all the stakeholders, parents, the students themselves, the teachers, and the public of goodwill to come together and support the education system, and especially now that we are transiting from the 844 to the competency-based education and the curriculum, that we need very heavy investment in terms of infrastructure, in terms of studios, playing fields, laboratories, workshops, and we cannot leave it to one sector alone. All of us must come together, combine our efforts so that we can build a strong education system for progress and prosperity. Ukwana chinga kicho mari nigakwanira kugania kugutwara umuruburi ngabuniga na mono asaboro kigwa asichinka negati yekisababu echo chikwirera aboro kigwa sichinsemo gukora bo basa masomo nichinkwana bunichiga na kirakonye asogusira nonyene mbwa yaboro kigwa twakwanire asomuntu bwege songo twakwanire umuntu bwege swahili twakwanire umuntu bwege kegusi twakwanire ke Germany bali bako kwanire Germany twakwanire sign language elinde abana babaito kiagera abana bubako chikoba leaders baito ntwaba wakiri bona otore 21000 aba wakiri ngonya komenta bali no bakurwa abanyagetari nkomenta bali no bakurwa inwaba na habari no mugocha kurusia abantu ga abari mwabara no bago chakurwa asenkwa naye omali wegegati yali abolia aborokigwa gokania ni chitoro chinga kibagenderete na masomo wetanga kurwa sobotomeki wa maliogo yogotindia omanya igorubuna bakoligia amachibu asemelindo yobogima nakoba maiso igoro yichikosi bagochora chingaki bakogendereria masomo abo challenges inchiro chikoruka lakini chirema abana babuna bonse mubaruki babegete uniform igo babwe kaine lakini behind their families babwate challenges abari mu babwate department ya chaplain ansiga babwate guidance and counseling department siga department to understand that social issue chigo impact on exams. Abarimu have done their best. We have encouraged them to avoid chinguru chine na kabisa abantu bara bonse pio rochoro igo support abana. Eskurega yabamura ya moi Yesusu nigo yabere gati ekiskuru kiria kigokolie buya ke masomo ase county ya Kisii nako basomo stali obosyo asogo chencha magema yaboro kigwa. We believe in ourselves. Nkurubutere gataseni kyagatembe litrene ngurukwo Daniel Wontiri Mwancho muligerera nakorwa ase county ya Nyamira nigo bono egati yabarai banyare gwesokia na kugikiria enchira amagendero agenderete gotongora ase county yo baukona korwa ase kanisa ya Nyakeminja Catholic omurituko rigoro nigo bono banyarete kwerabuna eganga nere aroro kurigia abarai abake na kubabeka ase birogo ase obochori bonene bole bosyo ikiagira abarai abake na ubale ene chinguru buna umurikito Fatgadi autumanya sorotiro abarai beserekari ye county ya Nyamira baburiwe babukerere ase ogokora emirimo ejo bachoreretwe ryokinya egesaku kyogosemeria ankyo okuburia okoiga ekwabwatukirwe no muske Dr. Walter Chanwa oyore oyomo bw'abanasiasa korwase county ya Nyamira bagenderete kumerera amate hekero kyobugavana bwa Nyamira oyoboigo omochirie oburai ubube korwase serikali eyo ekuragwa no mugavana Amos Nyaribo obwo bwagerire amagenderero atarakorekana.
chisenge kama tukaendele chisenge abere nsete guchiagendera nseiria kwa kone ngende kwasaba ngelingo borai kuikabo bebo preserve society yetu elinde tutwale generation which yango dara bakulia abantu baratwara umwaka nyumba batatagira kumanya niki abana bakulia niki abana bakubeka na Yesu abana bagotia school fees nirenga mwana inakatete familia hiyo ama na bibi na serikali onyo murali ntuke kusio tago na wakati bito ya to preserve bigo to konye linde torre ekegolike kubwati na ito bwati maya seto Kukwana ekero kiomoyega bugusangiriria erio kwagacha ekeresia kianya keminja katoliki omoyega oyo ikiranwa nomo MCA Obonyamatuta na boigo uria ukiabonyoru abo ensemo yabo bamochia oburai bwaye omugavana Nyaribo nagoteba ebiro byaikire county ya Nyamira ebwenderete gochora omurai wechinguru oyo urakwamure amagenderero ayo akwamete Okokuwa kwa maliogo kwenda na uchinyumba lakini kile kile Jones kitu kile around walio mata kwa tiki tayo lakini yako kana toka ya kuta ito nyoro ko murabu ichinguru muro kwa tegie iyana ora korera bantu wetu mukanya bo ndo wako ndo leo kwa takora tara uchini chemo bera niga nando mocha mani wetu para ndukuna para mwe wewe mwe wetu lakini wale ngoro koranya wale ndio kwa nyechamo chisaino operate no bungai nyasange boisaino operate kwa kule mamoja kene kia na ndio chukura na kubolinga tunchiko kubolia wantrainga moncho mabai ensemo yende nigo aba MCA abaiga bakwanera obukurumi bore ase kigambiro kya Nyamira buna nigo yagerire okungusana na ogotindi kogenderete kwenekiwa kati yaba MCA ase bunge ye county eyo abantu bago tubambira tikoti kintu Nyamira bali kutubambira bya kidi Nyamira egento ego justice is for auction we watu wasinge Nyamira nero prometiwe kina unata kitekana tuare kote ofada moto saber egere awajani baito banobere tukambiri na biya bagambiri na biya batie ko umiriya abantu assembly yaite kwate metale yonse wetera asaba jaji barababe bakuria maki moso ebina bya assembly yetu kubatikana boigo no guhikirana kwaye omuske Dr. Walter Chanua ase kanisa eyo ya Nyakeminja nigo boigo ahikirania eira ariete ase kiombe kyanyamokeri gyokubabwatukera ebirogo 50 ndagete kwirari bageri batebi asante abantu baito bagaiga Obonyamatuta nabo barwo bichora gaiga ekaro tuacha gaiga ne kanisa toja okonya lakini tonyorangira ne twariete nyamokeri saiga moyo ekiombekera twabere ntere biro byonse bimwatagete 50 mogenda uchimuino gaya mogenda okorega sino monyore bisabwe rinde mogenda hinko reporter gatembe korwase kanisa eyeiga ya Nyakeminja eyegotoke meye wodi ya Obonyamatuta West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Kisemba Mwancho murigire ngo kwirena ande ase county ya Kisii oyo renge umuteneneri omokoro obonyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital osekete RH manekane tubuna omonyagitari Ondari Enoch Ondari nigo bono anyare kuboria aba MCA meye county ya Kisii kohenekia buna banyarire wetia richiko ryo gocha korigereria ose ryo gocha kohenekia buna serikali ye county wetira senyagitari yo ya KTRH yanyare gutwara oburingori bwa busa na boigo kwana na obukoreri gochiase abamenyi ebe county yiga kubwatakana n'uburire bwa kansa aiga niko arenge ko yakwana litukore gorokoro ase chinsemo chia bumachoge burabu me county ya Kisii is one of the leading cancers associated Kenya. Kongo sababu mzee tuone kama kansa ndio tumsani wale wanabando sembili kolegali ndio daktari yao Kongo sababu project project in 2011 as Kisii Teaching and Referral Hospital ndio kolera abantu na bose bakisi county free cervical cancer screening mmejetika wone gatombo Kenya ndio basaba magana n'ubeke bindi ngani ya county assembly
to compel the Kisii County government every year you have to have 1 week of free cervical cancer screening. Eka cervical cancer screening is utoke mapema na nako wewe. Eka kwenye the signs and symptoms. Mwana la mainga, usomo bororo, it is too late. Mungu nginoya toka, ikaba too late kwa mtanda yetu. Aba msiema ni gaiga, sitting and forma, tigamba kile mnyamuna siga smako kwa. In very difficult circumstances, mwanyali wakona abantu bayinegas. Tigamba peringa na sai na balonje na andemi kwa konyole asoka na mtuga ya. Mwancho murigereria omo county commissioner of county ya Trans Nzoia Gideon Oyagi nigo bono anyare korokia buna nare nachi kugendera nemiroberio yobokoreri ase county eyo nekero bono anyare kuboria buna oburayo buya mbobonete konekiwa ase chi county ase chi wizara chionsi gwetera chi serikali chi county Kalumura kungwae igatenina tugatige bintu bigenderete inyagitari liko nyoya genderere chipara cheitu our ECD classes a program ya macho ya genderete chiparo chia genderete bonu bintu motebani gaki uyu abantu bamuntu jina kolire gas for 28 years is serikali ya Kenya from 1997 ikona sote ngati ya Moi tukalilile serikali ya Moi paka akakura agasoka tukasoe serikali ya Kibaki tukangerenda paka agakoraki agasoka kalchai Uhuru tukangerenda paka agasoka bono iga ulingo korere gasi igakuru Dr. William Samoei Ruto ulinere ngokorere gasi bono iga inga kurubono pakenga kiye safari yitu ayechakire ya 2027 naonde na serikali ya William Ruto ingaki yiguika musinyire monte binyanga ituguchi Iga sebono njinaguri ya mamora ile kia paka 27 nyuma ya koraki tuona nini nere ngokorera bono na kinataka tumanyege kogera kandi maataria karonguru speech ngosoma ngosoma speech kwa niaba ya Dr. William Samoei Ruto oyure president ingaki yiguika onde to bakikisera ni mugisha gocha muntebinga ikari mutari tutarere neri kanje gocha botera abantu baminto injaba isimiwa abare gaiga ibatu akortega sinabara from 2013 to 2016 karongoso kamuranje motegerere materi ekero tu akortega sinabuo Kisii County kende kiare ngororo tukabeko musingi na baba boko bale gaiga washimiwa bara babo bibao county eli tukayoye kalumura kungwae igatenina tugatige bintu bigenderete inyagitari eli konyoya genderere chipara cheitu our ECD classes a program ya macho ya genderete chiparo chia genderete bonu bintu motebani gaki uyu rono mwenu itu otemire lakini gaki ya mulitoere Mwancho murigire nigo umurai wensi ya Kenya umuske William Ruto anyare kuboria abaibori bonsi kone kiabuna banyare koena na amaigire gochase abana babo anamono kubayigeria chimbo chingia nigo ayaiga ayakwanete korwa asi chinsemo cha county ya Machakos ritkoregoro nabuigo nekero anyare tegoteba buna abana bali babere bakoleto muchando bali batakinire buya nabaibori bago. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? So parents, wazazi,
let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. We will provide education. We will make sure they have quality health. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight. Religious leaders, let us build the right customs, the right tradition for our children so that we can raise the next generation of responsible people. We will not have succeeded if Mura iwensi niga otebanga ase ukwigiria abana chimbo chingia tiga gutigira chi kanisa tiga gutigira serikali tiga gutigira chi skuru kulende abaibori na barabu mbabwana tako nabo abatangani kigima kuegeria abana babo ukina asenjira eri endonge asarobotiro romura iwensi umuske William Ruto no to korera ensemo yikeonga ritukeriga ria Jumatatu sekionga chinse kamna ibere chabono mambi ase ritukeriga ria Jumatatu kurenene kirona kunyori abuna erineri tukotorache korigereria abarimu nabo igotwigwa korwa sensemo yabo mbirengerariki babwate anamuno egetambukiro keria ekiombe igia TAC gose Teacher Service Commission giakora ekyo elio bakanyara gukora uko igwana gose bagatwara a collective bargaining agreement yo manyekanete na ACBA yo mwaka 2025 wika 2029 yo kewika chinsa ibere ntuche kumurikira engane yu asenjira ere engi kirano okigima korinda sebire biga Dominic Erere ni gawatanga wakire good morning korwa abonyakera bumukora no are imeyo morobere Grace Ombati aho Kenya binge na my granddaughter Shani mbiya mono sana igonye ko gose morobere sana timu yao bare ebagosana basani bare bagosane family gose amate na bande banyara agoswa anonde wensi oli omanyete na abatari omusani anomono abasani bari ba online gose buna chinse mu cha Facebook bari obate buna friends na boku batagi gabo onyare kubarigane kigima ase umurubire gabo twani iyagetembe Christopher Atandi auta kuroborangi kenyambino murugyo Lydia Kirubo abana Sheila Matiangi na agoteba na boigo Muranga Mikae na mamu mwabo na tatu mwabo agotanga bonsi no bari meyo moroberio agoteba pamoja hadi tamati. Have a good day too. Eric Shaz Eriko agoteba kurataracha Nyakiburo village akoteba tionde mbia mona sana timeti useri eterio Nyakiburo na alikwanire ubuya na voigo Omara James auta wakurwa Mariva City mwanafunzi James Omare na Ezna tuko ndani mbia mona sana ibitikia kwerukira mwanafunzi Stella Omare nerahoteba noare ime yomorobere agotaba chinsemo chia nyamaya baidewe kwani abantu ba wodi ya nyamaya na ndo batebenga mbaba guta ogosemeria gosenga nyamaya bado nere yogosemeria nonye omo MCA muranya gose nonye chinsemo chuncheranya rakwenyorera omo MCA weba inyolenga IEBC bono ngangikire na boigo chori mbochi gokorekana nane mukoro bochori bore oboronge gose mujare kubeka omurai oli umuganeti imiye wodi yo ya nyamaya kwani abantu banyamayo batebenga kuba inyora tore ekero na boigo elimu ache alivyo ereni gagoteba morning timeti ngorun sembo kira hota good morning to you Barnabas Eratimo Gekonge kebasoni gagoteba good morning Matilda Kemi korwa chinse mocha do Katari we can say to nyamasivi erendo chinse mocha Facebook ondigiri kegima ika Facebook na boko na Matilda Kemi na arona boko beke hashtag yago aroro elinde togende gusanga ime yo moroberio
kurwa muchengo nyacheki bobasi tunde in oyiga niga kurwa umusumba ogakembia muno sana asokuba ime iyo murobero musori bwegesusu kurwa na Kuru City Salams Club kama kawaida mbuya mono kigima Honorable Victor Omondo Mienda timiti dacha kanyore etaito enya Victor Omondo Mienda niga kuruka Honorable tina manyanga ekiroge kengereki igonyo kweteli ogeriga Victor na bogo tumanyanga ekiroge kigokorigen kyo MCA obo jumbe na ndo tumanyinse mokiechiga usenekiro nonye kyobo gavana boranyo na kyo brai ebwensi kyagira boneke golie kiga tumanyereti kiro muntu nabwate amaroro aye na nigo andoche asani timu entingu kigima agote bakorotinse mochiri cha Kilimani tuko pamoja hadi tamati na babo Anthony Eragori omuigwa baba Kiname Respa Waro agote Honorable Boniface Mokamba Painkiller Fred Nyandeka Musima Salome Onyoni Joshua Mboya Tirimba na Wangeshila Kemunto Fred Oseko Msurengia Douglas Mongera Victor Sabonsi na boigo na vande avange agotebanga no valime iyo murobere korendere kurwa chinse mochiria cha Kilimani na boigo mumanyi era agotebanga mumanyi kurwa chinse mochanya Nchonori na Zipora oye agotebanga morning obaigwa oyo mumanyi na Zipora oye kurwa chinse mochanya Nchonori tiga imboki abaiga ochoke machoka nyamo ya Bweramani Helen Onyanchwa mongina ebere mote musori bwegesusu mochokoro nyanchoka Daktari James Miogo na barigereria bonsigo na pilipili hoho nerendo chako tebanga akoro chinse mochi atimani tari gotigara magiga kwani abantu batimani kwani abantu bakyombu batebye baso ime iyo murobere igo etine chinga kichigo chakike bago kyao na boigo na boko chakike bago kyao goko nyara gotion in Getembe TV chinse mochi Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV na boyo naboko nyara kwenyora Getembe digital app asesimu yao yakoboko irindo nyara kwenyora umurobere buno wega neyende emenge na boyo komanya amaya buna gwateka ase ekero wetera ase Getembe digital app igo naboko genda Play Store ose App Store onyare ko download app yo obeke asesimu yao irindo kwanyara kwenyora emirobere yonsi ya Getembe TV andonsi gosekoranse mochinde chonse ogotumeka ase bali bakonyara gutumika chi wifi ase bali bakonyara kugura bundles ogukonyora app yiga tiri gutumika bundles echinyinge iko kendira kubwatia emiro umurobere yiga utone Getembe kwitira kosikuranse mochinde chonsi chiri okonyora iliogi na boigo chiviche chikakora ase bono akore ensemo yekyonga nigongo gendo mutumukomoke korendekera ngukubole kende gutigara ime iyo murobere Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chena Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabonelia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabati yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silvercare ni nyagitari yekerero asumu cy'ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guce Kilgoris nigekurwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasi bwatabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbabwate inpatient wasechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbabwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero wose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukulingoria nobuwenya bwa maisa gose optical department abwase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate ama riogo onsipi aliuraganiriwe gwetania onsi liguririabo neliansepi ngwanchira bale umurobelio osha osibali bwate umurobelio osha na boigo nkurike bale umurobelio osha otarigwakanira kende gyonsi asamange bakire simya se namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono Omoguse igwa amaguliniga kilomoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulere deformed bars TMT steel ordinary nails, square tubes, round furniture tubes, black pipes, black sheets, round bars, wire mesh egati bintu binde evinge tubasi namagulire niga ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ijuwenyorere estokeye itaraera nigo tukutuka sinsamukiri chaka eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo
yao enekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyega ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Usi bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili manyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share nabasani amuni amate ejo baigokie wemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyari kubagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kia Mwamogusi. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokobekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eria manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokoros chipillowcase echo okorarira. Gagi omwana yo boy diganda ndango ichibesa ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorere mwa boy Juakali hai bona chibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru emeito yo konyora bana chisare kwa razangu ra duniani kaki oroje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi beti chikorozi ebirogo biechikali hai kaki apa kusiba sepinga imore kaki imore hai inju waki mwenzi tabatari ninju goja moye binto koruga mwapo Juakali hili omuganga James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali naboigo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisi Hotel gutaka kumanya bange na kugura kindi gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali sto na bariga ni mwesto kole biasara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel
Nabarika ni mwezi. Gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali gaki ego to kali nsali tara chambini gaki ligere libudango kuanete omusio mubihili gaki nandiri goli kwa salense alense ebinto nago lile gaki bui chwakali hili gaki hili ngogongonya musio mubihili kulite bintu muri mamba nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi gusuko kwa kuyomino imijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba munyibaitabo bare no bamanyibigoro nigetibye tibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukurika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Kyopamboli omwanone kiririjane Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinsemo buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase Wakenya Pamoja Sacco yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire gose bali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya Pamoja Sacco iryonyore obukoreri ubuya ase chinsemo buna obosemigoro y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo Wakenya Pamoja Sacco iryubwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusongo kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasacco.com Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga CEO wa Kenya Pamoja Sacco. Sacco ya Wakenya Pamoja ni sacco ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sacco kuna financial institution yao tobwate branch chito ikome na inya chire within gusi wanaintu torono konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sacco na gosebwa ase sake ese batara join please njubwango mo join tukinie esako yeito na gusi yeito esa magenda Wakenya Pamoja you our concern.
Uru Superstores nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati yiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo cho tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uru Complex imiyumucuri go busongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Silva Care ni nyagitari yekerero asumu cy'ubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kurobusungu guce Kilgoris nigekorwa obugwenia asenchira yekerero asugutumia chimashine chekerero abwasibwa tabanyagitari bobwate obumanyi bwigoromono mbobwate inpatient usichi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochianka mbobwate maternity yekerero yubwate chimashine chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chinu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoroiga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukuringoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abasebo bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbobwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimashine ichekerero yobwate boigo pharmacy kose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsipi aliuraganiriwe goetania onsi liguriryabo nelyansepi ngwanchira bale umurobelio osha osibali bwate umurobelio osha naboigo nkurike bale umurobelio osha otari gwakanira kende gyonsi asamange bakire simya se number 0799747414 Silva Care Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono Omogusi igwa amaguriniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulere deformed bars TMT steel ordinary nails square tubes round furniture tubes black pipes black sheets round bars wire mesh egatibinto binde evinge tubasito binde evinge tubasinama guliega ainse kigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero
ikiwenyorere estokiye itaraera nigo tugutuka sinsamchiri cha kanso eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganie wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Mancho murigere karibu sana nainde asensemo yechi gazeti mambi ya bono ne kirondo chenga nchipwate aiga kose gazeti bunabono ya The Standard ya Daily Nation Taifa Leo na People Daily nchipwate gati ya mangana ali agendete ko murekero aiga ase ensi ya Kenya korinde buna gazeti ya The Standard ringana rinene nigo ekoerera akote babuna ekyombe kyokorobotuke aiga sensi ya Kenya gya Directorate of Criminal Investigations ekyo kimanyikana muna DCI wono niko kyarorekanire gutumika bobe ne serikali nekiro gotebanga DCI gone rogue wono nga ekyombekiga ngeri gokora emirimo eri kebwanete korengana aneri chiko gose kubwatekana na ekiringa keri kyaetwe kiro kyarenge korosiwa nigo egotebana impunity from arresting politicians critical of the Ruto administration over their remarks to accusing rights activists of terrorism. The DCI has veered from the laughable to the outright absurd. Ngabono nigo taringa nokubwata aba bonsi gose aba na siasa bonsi bari bakwamereria serikali korende nigo yabereke okora gusikyombeke kyabereke okora amangana amange nonye nganonye bari bakwigera bone bomanya bantu bomanyakanite buna activists banyare konyora asia amaboko y'ikyumbeke gya DCI kusipenyorire ase akongwe page ya kane ne ya gatano nekirobono ibwate bicha iyo moyore omo nene bw'ikyumbekyo kosoyoro motene bw'ikyumbekyo manyakanite muna Mohamed Amin ekirobono
ngakiabege kumurikirwa ngakiagera bono asamutuka bwangoiga onde bwensi okwamireria serikali gose ogwesona na siasa etari gochiamo ne serikali bono kiombikiga kia DCI na kio kegotumika kumukora gesiasa gose kumukiria lekero bono gota DCI officers are being misused to settle political scores. Critics say ngabono ubali bakomereria serikali niko batebire kiombikiga niko kegotumika gokeya libirira aliage siasa aiga ase ense ya Kenya. When he was a deputy president, Ruto accused the DCI of being weaponized for political gain. Now, as a president, the same unit is being accused of openly targeting his opponents. Murai wense muske William Ruto na ekero aringi omukonyi wo murai wense aseta mu ya etete kose kera aringi komo ostira omuske uru omuge Kenyatta so murai wense nigo aka ragire byare kyombekega ya DC aka gotabatikeri gokora mirimo buna ebwenete kolinde boni gakerare abisi bono ekyombeki ekyo nakyo kiarorekane nanda bakenya bagoteba kigendete gotumeka bube kubakiria gose kubakiria bonsi bali bagen bakotema ko gikiria serikali gose ko gikiria gati yebitambukiro biri serikali ekoimuke na ni gondoche ebyombe byukuranira obwene bwa mwanya bantu kotebanga rights groups declare crackdown on state critics fault ODPP's role bono nigo yarorekane nande bado ebyombe biga byokuranira obwene bwa mwanya bantu nigo batebire serikali nigerigetie gukiria bonsi bali bagotema okoyamereria na ayega nkubwatikana nebikorwa kusibitambukiro bya bwangoiga bya serikali yaberege kwimukia buna ekoteba they say activist Boniface Mwangi's arrest is an attempt to muzzle government critics. They called for urgent reform of the Kenya's prosecutorial and judicial system. Sensemo ikigambiro na boigo balia abakurigiria buna kuseba kotegerera ebiriro bya aba Kenya nigo obono yarorekane buna obo rege umbororo gosobo yangaye ngu umboraro nekiro obatebiri nshira aba Kenya bande bakomerera serikali babiri bagukirigwa teri endonge. Peji ya gatano nalimo egotebanga Rift Valley's political spine cracks as a fiery legacy succumbs to loyalty. The region was known for producing leaders who were unafraid to challenge state. Now, analysts say it has been reduced to blind executive loyalty and misogynistic rhetoric. Umancho murigereria nga ase orogongo rwa Rift Valley nigo yarorekana nga kuroma tukamagega yabereke gutwara ensemeyo yabereke gutwara abarai abakongo kigima bataringe gutwara bo bonde bwensi kwamerera serikali lakini bono ase serikali ya bono nigo yarorekana na Rift Valley yatware abarai bonsi bakogenda no molindo kose bakupatisia serikali yeli tuko batari ko ligereria kose batari ko tigara magega ene peji ya gatano nalimo na boigo tokuriere ya gatano na kabere yateba Ruto turns on the charm to lawyer nation. The community is now visible in power circles and high-profile state jobs. Bono tokorigeria ekesaku kia baloya egasense ya Kenya niko bono barorekanire gutwara ebirogo kusibanya rekoba bakoegwa ebirogo ebinene ase serikali nganigo murai wense anyarire gutema ko baikera nabo igoko ba mabaga oime serikali elio kubakiri nekiagere kero tokorigeria negesaku kia baloya ngebwate umubaro ore omonene oyubono umurai wense anyarire gutema koyubekanga na sare koetera okwena na amabaga amanene kigima kuchase orogongoro na boigo tokoligereria sensemo yende ndoche nkukwanirire amangana asiasa nyingi negotanga police will not take responsibility for Gen Z's harmed during protests. Umurai wense muske William Ruto ka ukona korase county ya Machakos nigo agotebona abanyanyimbo mbago chikotwe kwa umusaraba bwa abasaye ba Gen Z bali banyarite koba bago nyora chingoma chingaki chokorobekana nga nchirate yo serikali ra chigosonania ase barabo konyora ogo siro ego mwancho murigereria ayo negati yari ase gazeti ya The Standard nabo yo cross county ya Busia gazeti nigo ekoera buna ghosted by the state Busia school with no tutors
no funds. Eskuru yamo ime ye county ya Busia nigo ekororokana ebwate omochando kigima tebwati aborokia timetinge eskuru ekereta bwati aborokia nabo igo etabwati capitation gose funds inchiri go besanchio chigo so ase eskuru yukoma ko boringano era asense ya Kenya mbokoreriki kirokende eskuru iga ekona bochase aborokiwa bae. The institution was launched in 2022 amid a lot of excitement in the local community. Ngabono ekero eskuru iga ekorigererigo nigo yanyarito kuigorwa aso mwaka bochiru 2022 ose 2022 korinde ekero abamenyi bechinse mecho bagoka banyare konyore skuru irangira abakonye nigo ndotinga it doesn't get government capitation or TAC teachers but its students sit the KCSE exams. Skuru iga nefata borokiwa bagwikaransa bakora amatemu yekirasi babere bakora amatemu yekirasi gekomina kabere korende tebwati abalimu barikire ne kyombekeri gya TSC nabo igo serikali tiri kubwatuka pesa chinde chonsigo cha ase eskuru yiga na boigo ndoche gotebanga boniga eskuru yiga kero yachagete nigo yabwate aborokiwa emyemo ne 150 is the original number of learners enrolled at Bishop Okude Aburi School when it was founded in 2022. The number has since dropped to 84, including 30 KCE examination candidates. Ngabono nigebwate aborokiwa 30 about wikaransa okora matemo aye serikali ne kose Kenya Kenya matemo ya KCSE ase omwako iga nigo ebwata borokiwa 30 ngakuru baringa borokiwa emyemo na 50 bono eskuru yatara borokiwa bakekema abo banyale gutigara 84 eskuru ngima kirogori form 1 mpaka form 4 bone gato bwate ko chakira form 2 nga nigo aborokiwa bale 84 korende eskuru isto bwati abalimu nabo igo tebwati chibesa chindi chonsi chikubotoka kura ase serikali nene na boigo mwancho murigeria page ya 5 na 3 nige murekerete ngana ayaye oyo kabere omunachebina omonene omukoro Moske David Maraga page yo ya 5 na 3 ya erabuna from CJ to politics ngakurwa se kurwa koba omo chief justice koika koba umwana siasa judge who could become king ngabono oyo renge omuna chebina orache koba kerokende omurai ibwense nigewate bicha David Maraga nekere gotongo when Maraga retired men expected him to retreat quietly from a public life following his reserved demeanor. Now he is eyeing the top seat following what he perceives as sustained violations of the constitution he fiercely defended. Ngapona aseri chiko liria berega kugira semyake menge nigekororokana ngaichikeli nande ndiri kubwatigwa ase amatuka yega anamono ase oburai wense omugano yo enyora se page ya 5 na 3 majere nakio yorenge osoyo rabeire omuna chievina ase myake menge arachikoba umugambi naindi ase amatuko alibosenga abande nigo bakagirete kerokene ekiranya tuko kenda retire nigo alikogenda gukira korene bono nigo omo chief justice omukoro David Maraga arorekane nende gutwara iriogi ase chinga kichiga gotabona amachiko tari ko bwatigwa nabo igo burai mbolio buya ase ense ya Kenya. Page ya kianda yateba yaerera nga how elders enable sex pests to evade justice. Ekwanira amangana yogo tachirwanse kwa abana bake nige bwatu mugano bogo kumia sana timanyitinga umugano wiga kirokende engi kerete gazeti ya The Standard bakanyara kumurekere county ya Homa Bay korende ayagana mungana wakorekana sebinyoro no yenye aiga sorgongo rwagusi igo egazeti utabanaki abagaka bali bakocha bagayana amangana usabagaka bali bekenyoro abagaka bege sakugete ekero bagokora chinkwana nabo gokorigia enchira yokunyara gokeya gose ekero yatokire ngo mwana otachirwense kwanyoranga abagaka barangirigwe bakora chinkwana abantu baberwa
how elders enable sex pests to evade justice. Ngabone ngane yega niko ekogera balio bonse bakwikirania ebitambukiro ebiga gose bakwikirania ebikoro ebiga banyara kwegera gusenda koba set free, yani banyara gutigwa kugenda ichiko litaba kuneti andonsi. The family of the perpetrator engages the survivors' relatives for settlement. Kero yatokiringo umwana omoke onyare utachero nse gose onyare kunererirwa ya abagaka bamanya gwesoke na gukora chingwana ne amate iyo mwana oyo gawonereriwe banyara gukora ukwabirana ekyo kyairire bono ebikoro byobosaria gochana mono chase abana igondo chegotebanga abana banyaruka abuna bo babire bagotachirwa nse ase amutuka mange egotebanga among the 214 girls who attended antenatal clinic 40 were HIV positive. Ngase abana chimibere na 14 214 bonse bali banyare kogenda clinic ngaigo banyare konyora kuse banyare konyora amalito abwango nigo emerongene ase ngasa abana 200 emerongene abanyaruka abo bakogenda clinic nigo bagutoka bale ne virusi byoborere bwe nyamure yerengana yogochane sana robot cross county ya Homa Bay ngabono enchire yiga bagaka bakogenda bakora chinkwana na muno ekero umwana nyare ko bagakunererirwa kosika gutachirwansi nero yairire lichiko litari kubwata bose litari gwikiraniwa ase chinka chinyinga na mangana okorekana ase binyoro nonye kuro igase orogongo rwagusigo nere bia ekereke korobone kikyabeire balia bako babuna nari kose bali bakubwatiraniwa na mangana ega banyara kuirwa nonye busibwe kigambire lindeli chiko rinyara gukora imirimo hokiania ebikoro biga byabana gotacheranse. Universal health care dream at risk as SHA snobs out patients. Pono nigo egotebanga patients are being turned away from public facilities while others pay for drugs and lab tests out of pocket. Omurobelio ega OUHC gose Universal health care nabo igo omurobelio ega OSHA nigo yarorekanire abalia bonsi ane mono bali bakogenda enyagitari muntu akogenda gose ene clinic kwata dispensary onyare kwenyorera amariogo erindo iranenka bono ngabange ekero baigiroro sha tiriko tumeka gose tiriko konya out patient services korende nigo nande yanyare gazeti yanyare kwera buna abaroira banke aiga sense ya Kenya nigo bagendete gwakanira amariogo lab test gose ekero gwatumirwe lab umuntu enda bwakana na bwo bwakanira amariogo nechibesa akorwase omubuko yo korokana nga bado asense moyo wachenu omuchando onoraro ikiagera nga outpatient na bugo singa abakenya bange niko bakugania omuntu wikenya gitari na kuirana lakini yatoka nga SHA nige kurigereria mono ase bali bakonyara kubekwa ase chiward gose bali bakogenda bachikora beranya gitari ase igika ke page 10 nyoro mugano yo asinchira ere engekirano kigime gazeti ne ya The Standard. Ayo negati yari aramanene ase egazeti ega igonye ko rigetie kumanya amange nabo oko yenyorera kurende nande asensemo yobochenu nigo ndoche ego kwanera gose egazeti ega emurekerete nende obochenu obwa basubati ase ensemo gose ase leaflet eyega egotwara mangana yobochenu ase egati iye gazeti ya The Standard ekiremborekerete omo subati oyo mo manyakana tabuna Lupita Nyong'o oyore omo omwana ye omugavana bwe county ya Kisumu Anyang' Nyong'o wono ekero omosubati oiga korende nigo ekukwana robororo wa fibroids ekero omosubati oiga nyarete gosiboka nabo igokorera buna nigabereka utwara omochando boborero bwiga bogochanda oroiboro robasubati romanyekanete buna fibroids echo ekero konyara kiro chakinire marange nigo chigo chiareta omochando ase omobere kwanyoromwe muntu baka anyare gokorerwa okobarwa korusigwa gose chanyara gochanda omosubati boika takonyara kogende gose takonyara konyora abana mugano yu ore page ya kane weke ya gatano lekere gotabanga
Lupita's long battle with fibroids omwancho murigerie kirasekero kwa boligwe abana banyaruka abana basubati gose abasubati bonsi babe bagutarira chinyagitari elio kurigererirwa gose gochekiwa na gukorerwa ubolingori kagero bororo bwiga wa fibroids wabere bokoreta omochando omwanene. Lupita's battle with fibroids, what every woman should know nkikira umusubati abonete kumanya nabo igoye gotebanga fibroids deny many women a motherhood abange nigo baguche banyara umuchando kugotonyora gose gotagongia ekiagera oburere biga gose umuchando yoiga fibroids ogochia obabwaterania kigima na ase ayuna yare ase gazeti ya The Standard yerituko riarero na gazeti ya Daily Nation egotebanga Raila with Ruto until 2027 umuske Raila Odinga niganyare gotebere nigo atenine bokongu no murai iwense umuske William Ruto goika umwaka bobochori umwaka 2027 epeji yakane ne agatana ase gazeti ya Daily Nation elina ringana linene ekoranga opposition chief unveils plan for grassroots-led national dialogue nigubonera kendete gukwanira ngachi inkwananchire chibonete gukorekana egati yabarai naboigo aba Kenya. Exclusive Orange Democratic Movement leader Raila Odinga has for the first time ruled out an early political exit from the broad-based government with the Kenya Kwanza administration, declaring that he is firmly aligned with President William Ruto at least until the 2027 general election. In a wide-ranging interview, the former Prime Minister proposed doing away with the voters' register and allowing Kenyans to cast their ballots using their ID cards. Mwancho murigirea nigo ndoche egukwaniranga ase entunda entangani kigima nigo omoske Raila Odinga nyare kwerabuna eremono nigo ari meserikali onyare kwebekere limit wikaso mwaka 2027 nigo gochebosio nga ere ta bono kurubani ataratwara maro beyond 2027 taranyara gukwanira ngai arachi gutokase esavari ega ya gisiasa epeji ya kanene ya gatano ekira gotabanga I'll support Ruto until 2027 echine chinkwana chae Raila Odinga na boigo ekira nyale gukwanira chinkwana echiga kendete kuboria chikorekane gose dialogue national dialogue yega akaneti ekorekane umuske Raila Odinga nigo anyare goteba nga egento aganeti gosichinkwana aganeti nichichiko korekana egati yebisaku aba Kenya korende taringa ne serikali irachi gosira umurobero yo bwechinkwana taribuna aba Kenya kiro kende babere bakoirera chinkwana echo agoteba nga former prime minister says it will be by the people and not political leaders. Talia baraivake siasa barachikora chinkwane echo aganeti chikorekane ngero kubole kwa engo gwikaransa gukorekane erinde aba Kenya banyare busange birengere byabo naki baganetie banyare korawa naki oburai bwa beire bokororekana nigo muskere Raila Odinga igerire gane ya ekagotabanga nebisaku aba Kenya korwa chinsemo aganeti banyare gukora gwikaransa kore nestari abarai bage siasa koneti manyanga onye abara ibage siasa mbako ba included as chinkwane chiga etinga okuigwana na kigo sema chibuki arache kubwatoka kuraroro. Anyway epeji ya gatano narimo gazeti ya Daily Nation ya nigondo chego tebanga Ruto I didn't overpromise, I raised Kenya's ambition. Nigate virere tari etichira chinyinge wetanie kerengo korende genta korete no gukinia ogosemeria kwa aba Kenya na boigo kohene kiabuna mbabwate amaroro gosamarorari yense ya Kenya ngomete ogotebunga tiga kwebekera ekero ogotebunga ekero bwate amaroro gose chindodo toriko chi limit toriko chibeka sekerengo gense tware ndote nene eliekogera abantu bakora umukia bono muske William Ruto nigate viringa chinkwana chana nabo igochira chiri abete gakori nenchere moyo koenekia na bakenya banyari kurigereria bosio kubwabuna babere bagotwara amarorare amatuko magiga. Commitment. Religious leaders asked to take a greater responsibility for the moral guidance
of young people oyo no mugano twa koretera sense moyo kiunga ekero bono abare ao na bwo murai bwense banyare ko kwana banyare gukwanira enchira abasaye bagendete gukinwa gusenchira abana ekegorie geke kendete gukindwa ase amatukaiga rende nigondo chinga abrai kanisa nigo baborigwe banyare gutwara ribaga rinene kigima erio okwenekia banyare kwegeria eke sakwekega egeke gose abasaye chimbwa chire chingia na boigo growing cold feet, why ex-DP's allies won't resign soon. Backtracking, interviews with several of his allies indicated that the matter has not been formally discussed within the party. Former DP Gachagua had announced in February that some of his allies were waiting for the reconstitution of the IEBC before resigning from President William Ruto's UDA. Nga pono aiga siasa ebwateraneti kiama kia UDA na bwo kiama kia DCP kia Rigathi Gachagua nga nekiro bono yarorekanire abange nonye barime yeserikali kusibanyarete gotebanga ekiro IEBC yanyarire kubikwa aroro mbache kwene kenga barizaini kurosi kiama kia UDA ili goswasi kiama kia Rigathi Gachagua kurende nigekororokana nga bado mbara orokia bale neganga kusimba mbara orokia ganga yoko resign koro ase UDA rinde banyara koswa ase kiama kia Rigathi Gachagua. Na boigo, Judicial Service Commission wants judges' pensions bill fast-tracked. Commission has decried a delay in the enactment of judges' retirement bill 2025. Pension gochase bonsi bali babere bako babana chi ebina aiga sense ya Kenya ngabono omuswada oyo nigo nyare ko bakukwira egeka otaraetiwa. Igo egotewanga legislation. If passed, the new law will see retired judges enjoy an increment on their pensions capped at 5%. Ngabono abare abana chebina nigo baganete banyare gutwara ko komentero chibesa chire bakonyora ekero bachire retire gose chiri chimanyekanete buna pension. Na TSC teachers are told to engage in dialogue in interdictions row dispute. Teachers asked for refusing to return to duty stations. Naboigo Labor Court has directed that the matter proceed to mediation. Nindoche gaiga gukwanarere egati yabarimu kose aborokia abo bari ange emie yemo abo banyarete gutwara umuchando anemuno abare gukora imirimo ase orokongo rwa North Eastern asengenje yo kubura ko borendi kosa mangana insecurity na boigotera attacks ayo irerete abarimu abaiga ange emie yemo fakanyara gutoma kurwa chinse mecho korende tibaraira na emirimo nigo yarorekane ngabono banyare gutwara umuchando na TAC ngabono abarimu abo bangire kwira nemeremo gochialia se babo barikire nigo batagete chi transfer icho obatairi korende bono nigo yarorekane nganeyo yanyare gutwara umuchando kigima ekiro bono baborigwe banyare gukora chinkwana eri kumayanga abarimu abaiga na kibabone tukwira nemeremo na boigonse muki babone te kogendera gukora emiremo yabo okorwa ayo na yare ase chigazeti chiri tuko ria rero na boigo ndo chukura chinsi cha maiko ngukwanerere egotewanga Israeli fire killed 67 aid seekers in Gaza, Health Ministry says. Enengana yugukumi kiagera nigo nga abantu 50 na batano babiri banyarite kumera na gose barengi kurigia obokonyi okosiro an mono asia mangana akebo chenu korende bakanyara ogosagano ikibono kireta abantu 67 kusiria amagimabo egoteba humanitarian crisis. Military says it fired warning shots towards a crowd to remove an immediate threat. Ngabone kirabanyari ko igere tambo kirekyo nekiro bagoteba nga nigo banyari tukubwatuka bombo yugo somorero yo kuchasa abantu abange baumeranete elinde ko kyania eri gutanga obube bwarenge gocha gusoka kurwa asayo korenda abantu 67 bakanyara gusiria amagimabo. Palestinians were said to be waiting for UN trucks when
tragedy occurred. Bunga bono nigo yarorekanira abaiga kora sense chinse mocha Palestine nigo baganyerete obokonyi kurwa ase kiombe kya United Nations gose baganyete chigali chokwana na obokonyi ekero bono yatogete nga ba gosekero banyarete ko sagano chinga kiecho mwancho morigereria agotigana nayo ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko riarero korene ntarachi gosika kurase gazeti iga ngukwanerere activist Boniface Mwangi to face a terrorism charges. He will be arraigned today after 2 days in cells. Ni gobono agocha ako oroka posibo ekigambiro lituko liarero wano yorase page ya kabere naboigo ngukwanerere Harambee Stars play Tanzania in 2024 CHAN warm up tani page yo mwerio kima eywate mangana yechigosoria kira gotabanga Harambee Stars play Tanzania in 2024 CHAN warm up tourney football nekiro ego kotebanga ense ya Kenya, Senegal and Uganda and the home team to use week-long Arusha tournament to prepare for Africa event. Ase ense mo eriko sasenseri ya Tanzania nigondoche chigati yechinse aiga chirachi gokora chigendete gukora ezoezi chigendete gukora amariganio asense ya Tanzania ekero egukwana buna bono ese litukoria rero chinsakiana nigo etimu ya Kenya na boigori ya Tanzania chirache gutwara okwamirani na boigori tuko ria Thursday tuchigutwara Kenya versus Senegal na boigo Uganda versus Tanzania na boigo Friday tuchigutwara Uganda versus Senegal na litukoria Jumapili Uganda versus Kenya na boigo Tanzania versus Senegal igo nechinse ense ya Kenya ya Senegal Uganda echo na boigo Tanzania nacho chiko chigokora amamirani yuko se chigendete chirache kogenda gukora ezoezi na yona yaresi gazeti ya The Standard yani gazeti ya Taifa Leo mwancho morigereria kurigereria gazeti ya Taifa Leo ne raso bwangu mono ekwanera engana yaye Raila Odinga kerewota na mpima Ruto hadi 2027 niko agendete kumurigereria kiyuma umoske William Ruto wikasti umwaka bubuchore mwaka 2027 mugano wiko ntwanya ase gazeti ya Daily Nation. Msimamo wa Raila aweka bayana kwamba chama chake kinaunga serikali jumuishi hadi mwaka 2027. Hata hivyo aongeza kwamba hajawahi kusema ODM itafanya kazi na UDA baada ya 2027. Ngabono ODM eroti asteyo anyaguko ananga ODM na boigo UDA bachikogendera gukora mirimo asubwamo kwetania umwaka 2027 igo ngawo chibosyo nabo ebirengerero bya niko bikare ebingao na boigo ntupate dalili za Shakahola nyingine. Mwili mmoja, mafuvu mawili na watu wanyonge wapatikana Kilifi na kuhusishwa na imani potovu. Nande asengane yega yechidini na boigo chidini chobo tutukano aiga sensi ya Kenya page ya 5 ase gazeti ya Taifa Leo nerungu kwanerere nganigo yarorekanire omontoyo mugosomo birbo omontoyo mo na boigo chinsemo ebimo byomobere na asensemo yende abantu bare aba areukegema kutoka ase chinsemo gete ime ye county ya Kilifi ikirabondo yarorekane nande aidini neraiga nande yokoleta oigoro kia obotutukano ase ense ya Kenya. Wandani wa Gachagua sasa waingia baridi, wabunge waogopa kujiuzulu nyadhifa zao kisha kuzitetea kwa tiketi ya chama kipya cha DCP ilivyodaiwa awali. Konye buna yakagere buna nigoba regochiko resign korase kiama kia UDA abange babo nigobono bacha kiri gutwara obwoba mbategeti kurwa ime ye serikali. Mwancho muriga unigati ya yare ase gazeti ya asensembo yega ye dini yobututukana gotanga wasiwasi polisi wakipata mwili na mafuvu 2 kijijini ase kenyorekemo ye county ya Kilifi. Ekira gotanga kijiji hicho kiko karibu na Shakahola ambako zaidi ya 2400 ilifukuliwa
wenyeji wa eneo la Shakahola walipokuwa wakishirikiana na maafisa wa DCI kufukua miili iliyozikwa katika makaburi halaiki msituni humo mnamo mwaka 2023. Nigobwate vicha ya baria kurwa asensemo ya Shakahola, lakini rende nigekoro kinande kenyore kiga ngeriare ni chinsemo cha Shakahola. Eyo nikonande kurwa ase kaunti ya Kilifi. Uongozi wa KDF wakazia wanajeshi kupata mlo nafuu. Pono obotenene bwa abanajeshi aiga sense ya Kenya niko pono bokendete ko nyora chinga kichingongo ngikiagara pono KDF gose aba nyanyimba baiga ba KDF pono niko barachi ko babako babonete wakanira endagiriri bakoryo enyore na konyora gusikora mutukama gega na serikali ya bere ege ko baragerera kini ngabono niko babonete guchako babakanira endagira iri bakonyora. Na boigo ndo chengo teberenga county zenye utajiri wa madini kuanza kupata mgao ngachi county nchiraro chirichibwate mining sites chibechi konyora ensemo yabo kuro ase serikali nene wino mukanora se page yakane. Na boigo ayo na yanda mange yenyore ase gazeti ya Taifa Leo korende asingencho yebiro mancho muri nande kuna konye nachi kirego kumanya nigo ritukeriga turachikurikiriria amangana ya barimu korende rituke asensemo ya rero gosekira toro gochikurikiriria nsemo yo niko toracho twara barimu bari insteye kiombe ya Kupet kurase county ya Kisigo abu gose bari na inde abateneneri igo manchu murigire nakero torachi gusanga anamuno ekero yarrekana muna TSC naboigo ebyombe bya barimu ekeri kyanat ntobwate ya Kupet naboigo Kusnet bono banyarete gukora okuiwana okwo mwaka 2024 goika 2029 ekero bono banyarete gwetigwa gusinga kiro mwarimu kerekerengo keriare kuchara komenterwa engeri yayo ase omubaro gete bwechibesa koninde mbaro babwate birengere bagusanga bagoteba nechinge abande bateba mutanda toyo timaitinga ayenkerengere kyobwate ntochiko sangengane yo muna ekoraga chinsa kosichikoraga chinsa ibere cha bono mambigo litukeriga ne litukotokorigeriya abarimu na boigondo che oyiga koteba nga Wilfred korochinsa mochabo nchari MCA wa kaunti ya Nyamira waliosimamishwa kazi ni wale waliokuwa kwenye bunge mashinani wote ama baadhi yao nigo abwate ribori akubori kura asinga aba MCA kura kaunti ya Nyamira bali babete bagotenirwe mirimo bali barenge ba bunge mashinani osinga kolengana ilichiko abonsi abo barenge ba bunge mashinani mbabwate amashtaka korinde asugutenenirwa emirimo omwancho omwe rigereria engane yo ntochie konyora oseneche kugayano naboigo na pimba Ruto hadi 2027 fafanua ni Januari ama mpaka uchaguzi timanyeti ekero muskerela Odinga ekero agotebangere niko bakore mirimo na omoske William Ruto paka mwaka 2027 oyiga kubolinga nkuikira omotinyo mutangani 2027 kose mpaka ase obocholi obonene bole bosio nigate ba 2027 omoskerela Odinga yare nigate boika obochori bo mwaka 2027 ngakurwabo na bagotiko kwimukie gitambo kiro kende koseta taranyara gukwanira narari arache korekana korende mwancho murigirire mbia mono sana se bali bagenete gusanga anaintu ntarachi kugenda omutimoko ndochinga ande chinsa mocha Facebook mbarororo bagendete koba anainche ime yo murobiro iga bwetwani ya getembe ekero ngo basogere muna Bonventure Movisani ga otebanga korwa chinse mucho mosocho no arime omurobere Lena Nyatuka goteba Joshua Onsongo good morning na boigondo che agotanga na babo no bare na babo Linet mukogoti boviero Chantel Mbora musori boige Susu Frederick Ogembo Isaac Nyandieka Ononga agoteba good morning Natasha Mcute ne agoteba Nancy Ongiri niko ndani korwa chinse mocha kanyimbo Elizabeth Moige agoteba korwa Nyagisai nyakoe pamoja hadi mwisho na husband Julius Atorori na mama Patricia
Patricia ante Agne na boigo anti yae Agnes Joshua Nsongo nereni gagote pakorwa chinsemo cha isoge eskimu wakire buya I'm watching live nyasaye oito no muya twabokire bia mona sana Eric Osoro kurake ombo ritaro Zakari Makorio ginda gote pakorwa chinsemo cha basi Nyambaruma Kionyo Salams Club na mama watoto ana vya kimbia mona sana neti miende kwenye tomiranire na barabumbia mona gendera gutigara ime iyo muraberega bwetwani yagetembe korene ase kekere busyo nigo turachikorigereria ase wizara eri yeti semina bwo torigereria kiombe gya TSC na bwo kiombe kose biombe byonsi byaborokia aiga ase ense ya Kenya gose byombe byabali mu manju murigereria ane mono to kumulikire kiombe kere gya kupet koraiga ase county ya Kisii na boigo ebrengere byawombire bi kubwatekana na enchera serikali yanyarete kurwa eira kose banyarete koiwana nga serikali governmenterere emeshara yabo Kerole 90 Matilda imeyo morobele kokuvoleta bosegoska ende usanga asichinse mocha Facebook na bego chinse mocha YouTube na botambe namba ya studio 07 26 44 73 67 ile tari awo chinse mochiri kwa tuvatire kuro mambia bono na bego ikirengerere kyao kire kyase bono toirane asechituka Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amone amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyariko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekinakyo ekeonga kia Mwamogusi. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa elia abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviba chokoroseria ebirugo na boygo chips chokoros chipilokes echo okorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibeza.
Chibesa ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, bone chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana jisare kwa razangu ra duniani. Kaki horoje paka nabwate paka ebinto mbire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi ebiroko biechikali. Hai, kaki apa kusiba sipinga imore. Kaki imore. Hai, inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto kuruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Yonkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha arms ase ebirengo ao manyiga nonyane chitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisi Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisi Hotel. Gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuroro Njempo ichi wakaristo na bariga ni mwesto kole biashara sobwamo ingotoka opposite Kisi Hotel. Nabarga ni mwesi. Gaki. Gaki, genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali. Gaki, egotoka alinsa alitara chambiri. Gaki, ligere libudango kuanete, omosio mubihili. Gaki, nandiri goli kwanza arense. Ebinto nago lile gaki. Bui chwakali. Hai, hili. Gaki, hili. Heri! Hey, ngokongkonya. Musio mubihini. Kulite bintu muni mamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Ne, noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyumo enyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi baiguro nigeti byetibwate signal ere enkongo yigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wego gwitira semeria WhatsApp wosego yakisi migwitira namba 0741499726 Yo bomboli umwanone kiririjane Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire bose baliensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Kenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa loan muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako